tasg yw ateb y cwestiwn mawr. Beth oedd y prif reswm y llwyddodd Edward y cyntaf i goncro Cymru yn 1282? Mae esbonio digwyddiad fel trechu Llywelyn yn anodd oherwydd bod amryw o achosion gwahanol. I'n helpu i wneud hynny, rydym i ddechrau yn wahanu'r achosion yn ddau ddosbarth, achosion hir dymor ac achosion byr dymor. Mae achos hir dymor yn un a fi o gwmpas am gyfnod hir, rhywbeth yn gwneud y digwyddiad yn debygol o ddigwydd ond nad yw'n gwneud iddo ddigwydd yn uniongyrchol. Mae achos byr dymor yn un sydd fel arfer yn digwydd yn agos i'r digwyddiad ei hunan ac efallai'n achosi iddo ddigwydd yn uniongyrchol. Eich tasg gyntaf yw dosbarthu'r achosion yn grwpiau hir dymor a byr dymor. I wneud hyn, darllenwch yr achosion a'i llusgo a'i gollwng yn y blwch priodol. Hyn, rydych wedi trefnu achosion buddugoliaeth Edward mewn cyfres o flychau o gwmpas y digwyddiad, buddugoliaeth Edward. Y rhai sydd agosaf at y blwch digwyddiad yw'r achosion byr dymor rydych chi wedi ei dewis. Mae'r achosion hir dymor yn bellach o'r blwch, ond beth oedd y prif achos?